Thinkatho na ntune mutegeri bwega ntubakuona kanya kugwatanira na uni kirente tochia wero njuma tha ithato mitagwa nchinyeri Kenya jani jamaja tupanganirite kirente sochietu utukubanarwa Garato kuthurania kirente tochia wero urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kire kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Profesa Gitile naitole kuga bunge ba Meru na Tharaka Nithi ni baringite aringi kura ndhe akiringithania ngugi yayo nereriti ni Ndindi Nyoro. Mugambi Manyara kuga gavana Mutumari na mubango ja gutonyera ithurano bya kiama kia UDA akimuria gutigana buru na siasa cia vyama. Musiasa James Mutia kuonania kura kunganwa ni miario mubunge Dan Kilia kumeneria Karibe Gembe Central. Aboda boda bama wakuga no mwanka bamenye inambe chira bothirwe chietire. Morin criminal monanire wetu wa mathithio tukianjiria nsochetu Profesa Gitile naitune na amenere tebu kadhaa bunge ba Meru na Tharaka Nithi ni kireugite ni ngugi baremete buru naitule aruga mwana bunge baba kwa mukagira kigina kia CDF mwaka batina ngugi ya kuonania akibaringithania na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria gicigo kiawe kionekete kiri mbere muno kiri witi na mbere no rotete ya bunge baba na kwithirwa akiuga ni bakwangania na Rais Ruto ni batejanirite baraba baringire kura Profesa agitana mbere kumenere uritingo yubathirikare county ya Meru na kinya inene akiuga buru ete kuthangikira mwingi. Anthony Kathenya na Tetoija. Mutaalamu wa wathani notongire Profesa Gitile naitole leo ni umiritina kumeneria bunge ba county ya Meru na Tharaka Nithi ni kila kuganibo kugwithia kariba county ino kirutingo gibwao. Kulingana na Profesa Gitile, abunge ba county ya Meru na Tharaka Nithi banenkagiro kiine gya CDF tabunge bangi ende ishigo bunge ja ithiete na mbere gutigwa nyuma guti maendeleo makuonekana. Bene kuona Meru ni MPs ote MP o Meru au itoria Kenya muzima ona ni from anywhere Meru yonde kambu ya Meru onto a Meru ingiliu Tharaka Nithi tutene MP tumbe jo mwikumiria Kenya muzima hakuna hata moja pate value kwende niyo thineto governors ibaruzite ngwepo ya baba ile lakini thineto era nene ni MP. Profesa Gitile naitole akinenganagira mwerekera na gishigo bunge ya Kiaru kula gishigo bunge iki kiona ni turutingo gibunene kiri maskuru barabara na itengo inge ndiye mubunge Ndindi Nyoro wilela Kiaru Ndindi Nyoro wilela thukuru cha Murang'a barabara ona the same CDF ya ba Meru lakini wilela ndi barabara kubwithia na CDF yo ipo kuoneka no ntune antu baino ume na baikiutumira antu baino ume wilela thukuru cha Tharaka Nithi bwana iya katu MPs iya go TMP achangurwa in the last 20 years Tharaka Nithi now the Tharaka Nithi yonga ilela thukuru cha Meru yonde kitha iba kuomba kwa na pia kure from January to January in Kigaru. They cannot find our children in Meru County and Tharaka Nithi. Profesa Gitile akithija na mbere na kumeneria bunge ni kila kuga ni kwendithia kiri Rais William Ruto nkirukia kwariria mathina mala makwinyiria ntere ino. Gitile akiuga agiutate na county ya Meru na Tharaka Nithi county inge kure tongere bethirite bakiona ni mirungamio miomo ntere jao ni jijithirite kiona maendeleo na weti na mbele bunene. Baraba kuona baitete boya na baina development nene ni baraba tu opposition ya Njaluo nende antu bage thiba kwenda kuria thirikari endu mutaita poko ipo buthiro barabara iche tu ithukio pochoke buwe ngambi che tu ipuiwa na antu poko ora wapukarirwe lakini boende iwichiendia na wichiendia kute maana I think Amerika komeboya sana.
nao kagitaka Profesa Gitile Naituli ni alutie governor wa kaunti ya Meru Mutumanto Ithinkia na Bungo Baba kwiyumĩria na kũmeneria karekanĩria kuga thirikari kaunti ya Isiolo ithiritwe kinengania title deeds kiria kariba Isiolo title deeds jia mwito wa Nyambene. They expecting governor Meru ayukie kithaka kiria kia Meru gikwayanwa ni Isiolo ayukie serious ile manto yau no ntote bwo Isiolo ebori kwayana kithaka kia Meru ndibwe banankanirite Isiolo county ninankanirite 15,000 titles on Meru land. Section yeko nankanirwa title is a conservancy which was gazetted in the year 2000. Kwa ndingo etekiranga bano Meru ateki jukumu eu kenda baupa nangare title cha cancelled na conservancy ya conservancy na every conservancy ya Meru County the conservancy eko ano na Isiolo. Kuma mji munene Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathinya. Musiasa Mugambi Manyara ugite ari na ripoti cha umate gavana Mutumanto Ithingia na kubanga gutumira kigina kya mwingi kenda gutonyera ithurano bya kiama kya UDA. Manyara na atariretie gavana Mutuma kinya kubanga gutumira mabisa ba county untonegete tena watho kiria alaji mwende kumaruka kiamene kya basi. Manyara aruga gutikio kiama kiu kiringikiete na thama ya wakiuga kinya kiamene kiria athamirite kiri na njara ya gavana Mutuma. Mugambi Manyara uranandi ni mwandiki munene wa kiama kia Mbas na kinya kumenyithia matagitiki useneta tene kaunti Meru ndethitwo akiorotera utongire bo thirikari ya kaunti Meru nikira kuga nandi nibambitwe utumira mabisa ba thirikari ya kaunti Meru kisiasa. Igoro wintariki imwe thirikari Meru County yendetwe gavana Mutuma ibara ringire sub-county and mini bonde na wondi and mini kana barabarungamirite thirikari county in every ward na every sub-county atiberwa bacho antu 30 in every polling station in Meru County na marieto yao na ibande na telephone number shiedo iko kinyobishi mbere thaa thita na arua. Report you ndio verify ni uma kuringana Mugambi arigo mabisa baba baingugi ekuthirunga ituo bionthe kuringira kura ndene kaunti Meru bagitwa kantu 30 gituo na ndio ugo juketi aritingwe ba thirikari Meru County wa bainu bukire siasa cia kiama kia UDA atebete bagachwe agent that in every polling station kaba andikini UDA kaba itairangu kiama kia UDA gutwekete umuntu moro atweka recruitment muntu anenkerwe 5,000 twene itu 1,000 ya 500 ugeto ukirecruita antu that ugo ka recruit antu 45 ubwirete kubaria 135 million ino karita mbeche yu kuringana Mugambi Manyara aringithane na gavana Meru Reverend Isaac Mutuma na kiama gikieru kira kijite ndene kaunti Meru nikyo tepa Mutuma thai kagwikiri kiama kia UDA lakini to UDA na independent lakini kiama kia wagitwa tepa na ikia bangite kumatuka na nande na rathithire structures Mutuma ndomba kuwa no patiri ndo kiama kiu gitwa tepa na kiama gia tepa ikyo gyotumwo kuona tumuntu tunde turaturari akuena Mutuma ya barwaji tukubenga kiamene kia Mbas ino baramatukire inde igirwe kinyake weta kireito agwa kireito adura tutani left tukatani left ko no bwire tebutani left bwite tepa na nawe no butrima na Mutuma angwenda kwera Mutuma uju political inexperience ije wenayo igakuretera thina muno agwinya kuthama kwa Raji Mwendia na bangi barabara kiamene kia Mbas kitumba kuina ino kana ntubontu bubu bejo akabia mabitiki na kinya single member
gigwitwa tepa barwaji bagichietanga political what they are now finished nangwenda kwera antu bambas to muntu ikumi kuma kiamene kia mbas iya kathita gatauri ntante mweruji kutikyo kiria buru na arwaji nande uko gweta ugaragara na umitone kuanga no rumira kiamene korale in the first place. You are nobody. You are one miserable character. Notino kinyorunga magete ulingero kinyakura cha mwanando ng'ombe nande wejete kuma kiamene umoriu. Who are you? Na muthie ne kuwa kiama kia Mbas kimetwitite pakethobe karanthi nikinava nyamwerekera jwao kethwani one term kan two term. Na mbere kiumia kikijite tukethwa twina National Delegates Convention ya kiama gietu national Luterwa Embu na ntukweu ituko inviting delegates beje kenda ba kiama mwerekeo nondu nandi atwitite musimu jwa siasa tukaboria tubwirite kuyukia murengo jwe kujwa siasa cia national batwire ntukweu ibo bagatwa direction. Muthuri Murioki Weri Njuma mutiriro Kangangi. Mukaririgiti wa kamiti ya budget ndene ya bunge ya kaunti ya Meru Martin Kome Makasi nekirite ya Meru wirane bwa kuona na metho Mirandi Kathumba witi na mbere mwaka Jojo Makasi ugite wikinya mweri jwa ire Meru bakona matunda ja thirikari rero kagitene gakaugite kinyarwari rakigina gya mpongeri na chomba supplementary budget yende kabota mbunge ya kaunti bari tayari kumikurukia nerinjira gutigira mbete itichoka augite twekinya muthia jwa mwaka jwa thirikari ni jujwa itantatu bakethirwa bagitumira kigina kionthe kawite na mbere gutigira gutimbe chigachoka mutugikare naranirite nawe na gututumira report ije. Mukaririgiti wa budget kerembunge ya Meru Martin Kome Makasi nerite ya Meru niberigire witi ngugi mature ne kuma katika mweri juu akiuganga bana motumantu edingia na thite procurement kure wakagita gaka mid January end of January mwananchi wa Meru aketha akiona ngugi gitika na mature ne kwa wingi nkurukiora chitika mbere na manzo ya tia kajukie gita. So project irachi cha proposal na unturene na supply chain to bia agriculture bia michezo kuthondeka mathoko kuthondeka bieni bia mibira kuthondeka barabara na mantu ja kama scap mantu ja yonde ya carol open burete etiendelea na ikwatu ikiendelea arega akera kuketha kwina enough money iche gwita nguma turene kwa wantu bakona ngugi enderete gwitwa kiri thirikari engavana mutuma ntwithingia procurement ethithitwe mapema kenda January mbura ikiakio January ngugi cionthe chithere ni gwitwa mbura ikinya kura kaire ya mweri jwa thatu jwa na ara ujuthe ngugi che barabara cionthe ira chi batikuritwa ni rithi na chiathira au angene antu gwetera kuriwa Kingi Makasi na ugite procurement da ijibathite na infimisira baratumaira umbere na tei procurement irera tumite kugia gucherero kwa mirandi ya witi na mbere kirikuo tandhiru ya mwaka jwa thirikari i procurement thaite kaire on hold no tunandi go gwakadire tekete kumba kwa implement na ibukulika nyakoti ongo ni erekani na mantu jau so thai procurement yethithwo na ifmiso irera ari ombere nio enderete ku procure ndene county government ira tuna chio no ngabunge bukejira mbere lakini as we speak nande procurement enderete kuthithwo na the old system irerio tei procurement bungi MCA Makasi na ugite ne bakuritanire ngugena rwangi rwa kigena kire thirikari ya Meru gutigira ne bagutumira kigena kionthe kia mirandi ya witi na mbere na njirere agirite kenda kuguna mu Meru akiuga kinya ukaja gutwika no kathirikari ya Meru bakwenda supplementary budget boba MCA bakoma rutha beje babathitheria kenda mu Meru akagunika buru gwetha kuna nindi supplementary budget kinya tugeto tu recess dai tu recess kinya tugeto tukero tu supplementary tukathithio so inde chairman of budget ngwita nguna department ya finance minister of finance so ara tukona kuna ngapi kwenda supplementary budget tukamithithia kenda mbeca cha Meru itita monga mwisho na ara imwe chingirwa ingo promise mukadi wonde wa Meru mbeca cha mwaka jojo thirikari cha county ya Meru cha development utembeca nyemwe kagitirwa
by the end of twikinya June mbeca cionthe cia Meru iketha ciri absorbed na ciitite ngwiri batikulita. Ukiripotera ndeto cia Weru Juma riakwa rietwa ni Mutuge Kare. Mutiana ithukirite bunene mubunge Kili na kuga ngugi yawe ni kurumanga antu begembe Central bara bamuringire kura akimuria ethirwe agitangwita mutongeria na Mutia ariuga kithomo kiri na magicigone kiu nuntu bakuthura mubunge uju ngugi yawe ni kwithirwa akithamia arimu bara bombeta kutha bakirungamira skuru ndiria boria biuria bia gitumi. Marion Karugi atumenyithia. Embe Central yalongoza take Meru County na ndoa nyandu. Embe Central inaongoza ndani ya Meru County waenda wazimu. Ene kuongoza mambo ya maya yake. Embe Central inaongoza tena na yeye kuna weta shukuru. Embe Central inaongoza tena na wale kuna mimba baada ya form 1. Embe Central inaongoza tena ukimwi. Ni miario ya mubunge wa Igembe Central ndani Kili akiwa gisho bunge ki nikitongerete na ana batu iyo taskuru anto bando na mauya oreo endo kuanto benandore twakuringire kura twe nando murume miario atonyerete James Mutia ura wari chief officer wa agriculture county ya Meru na akimerairie mata itekia muyumbe gishone ki nkwenda kura mheshimiwa Kili awichi yake ina muntu abatu kwa research kuro thirikari kuage yo to ya data chiorongo na to amantu ate kumenya dene Kenya Meru County nyete myago de tongerete mantu HIV ibingo to mambe today kita kato kumya data o mambe is over 20% ke prevalence kana kwenda kuna mulimo yu oge agwa Meru County it is less than 3%. It is less than 3%, 3 to 4%. Oge agwa Igembe Central it is 1.5%. Kwenyoga gole national tally Igembe Central the muno ke mantu amurimo ku mantu akili na umujumbe kuya kuthomera antu kurumanga antu webera bena thina niguo batu guthokithia thina ihu. Mutia akiariria kwa kithomo gicione ki mweshimwa kithomo geta ubande na Igembe Central ugetha weru ari president raka kana mbecha sukuru nyuma St Mark ana kana mbecha wo kama nengi mbecha ira mwarimu akure kiuria wa mura wa murito mukenange waya chukuru ngine Igembe Central mwarimu akakurwa akuria kiuria bia china kana kirasi gake abwethwa ketha tukubuthio boya mwarimu akura kirasi tukubuthio boya mwarimu wa transfer iko nangi ketha kunya muntu nge wingilite kithomo no githukia iwe mwashimwa chukubonga chuwe na kila ruare kile na medri yake achuna ne ilabya chukuru bia biashara ruare wata makutano wala kila kiromere ke public kila chuna nite kila kiate the community andu hatu bako benya wona kubuita to program to batethia na ukoniana batwale kuata maubare banini Mutia na wete ati mubunge Kili na remikinya kubanganiria na misemanio ya kuritanwa manto ya osiebania na mauya oreo. What have you done as a member of parliament na tawethetie uweta ana boka rathi nabo isemini na wekite ndene Igembe Central chakwaria manto yau nengwenda kura andu Igembe Central 2027 tugathiria thineje. Nkiripotera Weru Juma kumembe Bitao Marion Karugi wa Naftali. Abangania bakiama kia UDA aja Meru nibekite muchemanio kwariria ithurano bira bierigere tariki 10 mweri jojo bakiaria kiama baugite ni bakubanga ni bakuregana na uge baba baingi ate kiama giki ni kithiri bobo ni urongo bakiongera ate bobare amwe na niberigirite gwitithia ithurano bibi na njirere agirite bakiuria antu inya kurikana kiama kia UDA nikyo kiri thirikari-ini. Oni marito yakwa mbita Ken Mwiti bethera ndi secretary wa UDA coordination team ya Meru County katukwite ruare ni kenda tumba kwaraniria mantu ya kuendelea na mbere ya registration ya grassroots election ira ya take place tariki 10 na nkwenda kwira antu betu ba Meru County twithuranire tuture ni kenda tukomba kubwithia registration yetu na ibwega sana no tubara bombire kumire ruari kubwithia registration na bara bendelete kubwithia na Kinyaro bara bakaendelea kubwithia kile polling station tukenda aspirants 20. For example
tukethera twina atongeria ba kiraji no uthuro ri mumembo kiraji gukethera kwina antu ba biashara kethera gwe mu biashara no kwenda kuthuro represent a biashara ge kiama kia UDA umero ukathurwe gukethera kwina representation for example ya antu ba professionals kethera no kwenda ku represent professionals umare ndikenda kinya gwengo uthurwa kwina representation ya farmers umera kinya gwengo uthurwe antu bau bonthe manonto ne categories nyingi na kire ithurano bi ne akana arume baguchindanira ithurano bionthe ochokeria antu bange barokere kwaria bakiuga ati kiama kia UDA gikwambiria utetherwa ngugi batu twatinda ngugine katwachemania kenda tubachokeria tubera bautio twingugine na tutikwenda utethua kethera akwenda ututethia tutikwenda utethio bwawe bautwi njoke mbuge anto bauma machuruna jantha kana au na mpuna ciao bakeja kuga kiama kia UDA kiathirire kiama kia UDA ndenda kuga kina inya na ntareki 10 ni kethera ere test of all the strength of all the other political parties tukabonia Mwangi Pwege gwetana mbere kurumira nteto chitu twachokera ni mateta ja boda kuma ntereche maua barabejite amona gwitya kumenyina mbechire bothirwe ntuko inkai nthiru chietere ninyume kagitagate kuraja kebebe mutana Nenda kama nani? Yes, ndio wenyewe ndio ndio bana. Karibu kiti. Wataka nini? Yes sir. Ukumenyiria ate ugwetirwa kale ona ndeze. Mbie kwende. Baro mwe wewe choke onde. Chivo. Atoto. Ndio buru mwingima ya Lea Premium na chapati china muruko meruka chiongwa cha mutujwa Lea with flour. Ini tarea. Menyera na kuria nja yaku na njirere yagirite buru na mutujwa nkima jolea premium fortified sifted maize meal na juankano jolea premium all purpose fortified wheat flour na jolone kana na magurija mega buru na ni tamu toka kabura na New Palea Millers nurturing the world Lea Premium. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport. Mama Kanana niuzie kwa unga ngano faster Madhe kama kawa Ala, bona huo? Wow, usema ndio siri. Siri ni unga wa Nice ambao ni 100% extra premium. Na bei yake ni bora zaidi na ni nafuu. Pia Nice Extra Premium walituzwa kwa kuwa premium nambari 1 kote nchini. Kweli, unga ambao ni 100% original extra premium. Nao unga wa Nice Extra ngano unakupa mandazi, keki na chapati nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu na harufu ya kuvutia ni Nice Pure Pishori kutoka Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium.
We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Nogoshwa antwara omba kweta kuona irio bithongi bitena goro mutindo gatigati tukugwatwo geni 19 Queens Hotel mukawa jo muthongi aria o shiringi na gitumi kenera irio bietu bia Uswahili bia ontwere mbori ng'ombe kukuchoma kana etheroki bithondeki fresh brew no ntubwaku twirugara mathaa 20 jana muthenya no tuko nikenda kagita konthe ukenda ugaturiungira twina offer special cha pizza Jumaine Alhamisi na weekend yonthe 19 Queens Hotel turi barabara ni Anjuri Ncheke gwankana na National Bank mukana jo maguta za Toto Town twina kinya utungata ba outside catering na kinya delivery ya irio areo kwenda ukaretero kinya gwakunja wenda gweka order kana kioria ringa thimo namba 0727 775 555 19 Queens Hotel where every coin matters. Pegi gwetana mbere kurumira nteto cietu tugichokera boda kuma mawani bejete amwe na gwetia kumenya umai na kigina keo gietire kira kiothi ntukuinka indru ntere ucia mawa biashara baba baruga mbechi ucio thiro ne atongere mwanya bare amwe na gavana bunge na kinya MCA amwe na kinya antu bangi bawendi bubwega indi mwankira na ndibate kumenya bwega ina mbechi ucietire kana na ataciatumirwe kuthithia. Dennis Mugendi gatumenyithia yetiria boda mushino mao gicone kyo bunge kia Igembe South bokiri tene marakara jama ingi igururekiria bakwathira ni mbesa ciao nkurukia milioni 1 iria barasangithiritwe ni atongiria bagicias na bangi bawendi bubwega kinine kya maua indi ciarigiana kuria miukone ya itiria bonda umwe bairi bathatu na nandi ni usunkuni na itagaria ria mpui bakwenda riyukua oni ndi njogaman mutinye imbesa cietu ira twaire ntukwira nara kyanine kwatwika batu tukurethie kuo mwanka utuko twarethie kuo kwatwika uti mturara kana kunda kana nya kuruma lakini thai mbesa cietu itumbita kwitha cietu kinyila na no tukwenda mbesa cietu mwanka thairi ku mwanka thai na nirei mwanka thai antobera nyama baicithite nyumba cio nyumba batu inanja turingiro ora twaire kura twarethie kuo ringi turingite pei cietu mwankira thai no tibia turona 1.6 no kuigwa thai ende bora tukwenda tutikwenda mantu ya simbiyo turenda batu mbesa turiwa mwanka thai tutiroma mothuku yetendeka taunine yetu emawa kabisa dene Yegembe South twina leaders baba inge lakini morezi yetere ba leaders ba boda eko ba leaders ba boda etaswa antu babete ba boda beta kubangira abo mbiasia bwana boda power turiwa mwanka thai tutitekeria uthuku bwetendeka dene Yegembe South mwanka thai tutumiribo uthuku no muntu are yakabanga kakosi kawe kenda iya wana siasa na wana biashara imbesa bakuwa moroto yurari kwambiria murandi yo usionjorithia ngerekano petrol station na kione gikiuna ndini kiitaritwe ni bakai na bo barirombe ikiringatirwa siasa na bo ibamenyage ni bao bakunenkira mbesa cia muingi na batu mbesa ura tugwite mbesa ira rike ya ni mauta ni betere tweta turure na ne bionto tugwire wo chairman edire akimenya ura mbesa iria cieta atia ora cieta wo stage lakini mbesa unire mete utumika boboya ile tumika na njira ete agirite na kinya atongoria bara bakwaya na mbesa ni bethere bari makini muno bakeya na mbesa bakethera bakimenya ora bakwaya na mbesa no tukuiba bakwa mbesa bakethera ni matapeli enda kuathiria atongeria betu ndingiromba buye buthithia auditing na buye bone mbesa iria bwaejanire turira women representative Gomero taweka ilemia kimbia ira cionthe a promise ria kanenkanira mwanka thai kimbira nenkanira batwe utembia tuonete twi wana boda
Dennis Mugendi, Wero Njuma, mucini wa Maua, kaunti ya Meru. Biashara bachogoreni batarĩrĩtie kumaki biashara mwaka muthiru bakiuga kinya biashara imwe ni chethero ikingwa kumania na mantu kuthwa jateagiri bakiaria bugite kinya kagita kathigo ya mwaka muthiru jo 2025 kuri bamwe batirombere nya gukungwira ni untu bakwaga gintu gya kuria mwana bo bugite bari na wirigiro mantu jakagira Martin Mugambi gatumenyithia. Akari na nkinyaringi biachara tauni ya chogoria na ntora motori barerekirite mwanka wa 2025 ura wathirire ntugo yecho bakiugaga batorobona mwanka muthuku toyu mwaka urari mumu muno nontu maisha ni makuonania no makudi na mbele kuma na riu noga tukulomba Ngai ari na mbere guturondekera mwako nikendo na irio cia kula tuona gya kuria antu bate kuona gya kuria ni tontu irio itakurire bwega bula ikulaga riringi. Mwaka uliopita au kuwa mwaka mzuri kwa sababu kama mimi mfanyi biashara huyo mwaka kulikuanga na ukosefu wa pesa sana. Kulikazi ilikuanga chini sana. Hata hii wakati wa Christmas tulikuwa tuna expect nini itakuwa peak, kutakuwa na high peak hii miaka ingine, lakini kumekuwa na tofauti sana. Hakukuanga na pesa na hakukuanga pia na watu. Mwekwe mwanande kibande to bariuga mwanko yura uyurite thina cha kimbecha thina cha kimiri na nkinya thina cha irio bianda. Mwaka muthiru utari mwega lakini no tugo mwako ugerwa mwega ki mwaka umuriru riu na ndibunkwira ari agwita tuira wega ari biashara bariuga into jitetie muno riu na bati komba kugula yani nitakama mamboga na ndo bamondabona na ndo yani asira nitakabadhiganirwe. Thirikari ni ati ni tuinamiria at least uchumi nikenda tumba kuringa biashara bopo wega na nikenda mbesa cionba ni kuoneka na nikenda batu tumba ni kuona bia kuria na bia kunyua. Bakiongera baugite iba kwirigira mwanko jo kwithirwo ri mwanko mwega. Natarajia watu warembeke hii mwaka. Hii mwaka niko na matumaini sana, unakaa kama vile watu wanasemanga siku njema onekana asubuhi. Huu mwaka unaonekana uko sawa. Kale na gwiguru thirikari ni baturiganiritwe nontu mheshimiwa wetu tukwewa deputy president ni abati kwejaga guturaira anwe nontu ni tunatigirwe babwetu ni abati kwejaga guturaira twe mwana inchi tukeguja tugikena. Auritie thirikari kubaraithiria mantu megie bichi mwanko jo wariro kwambiria arito baingi bagicokaga cukuru kwambiria kiumia tuthiite. Ajiari ni bainyeria muno nontu thaino na bate kwelewa kira bakagura gya gucokia na cukuru ni babweri benda kwa bakimenyaga mutaratara wa kithomo buria uthiete wega bakamenya ni mbio yo ngwano ndo bate kwelewa wega na ate bagacoka cokia na cukuru araideria nginyagia ajiari ke maundu ma CDF na maundu mauma ithomo bwaumbe gutonya wega na njira akirairaga. Kiripotera Ndeto cia Weru kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Mugambi. Kawira Mwangaza gutena nkanja ni umwe wa siasa baraka gitene gakari na maruru mono boni nyuma yawe kweberwa gitene kia ugavana kinya nyuma yawe kwithirwa akithiria buru miaka iria ari athane agita kinya giti na ngiani nyuma ya gwitetera kumatuka koti kenda kwithirwa agitetera muthuri muriuki na kumurikana ndene kirima kale kaja 2025. Kwa maita jatano, MCA ba kaunti Meru ibethe bakigire kuita gitine ura wari ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Maita jatano ajadene kaunti assembly ya Meru na maita jatatu bakinyete na Njomba Seneti. Igire jatatu Njomba Seneti igitikanira mbunge ya Meru ati Kawira Mwangaza ethwa keberetine. Indi amuna bubu kwa kwe mwaka jumwe ethwa churirite gitine gitumi ni kwari negamba kotini na nandi mweri jatatu mwaka juju ni regamba ritho gigitwa ati koti ikithwa gitikaniria. The Senate's impeachment process was procedurally sound and does not warrant judicial intervention on grounds of unfair hearing. Netuara speaker mbunge ya Seneti
ati agwikira kingathiti ya kithirikari Kawira Mwangaza na Itoro Gitine. The Gazette Notice number 10351 volume CXXV1 number 130 dated 20th August, published on 21st August 2024 and issued by the respondent communicating the decision and/or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed. Ona kinya kithwa Kawira Mwangaza na ugite ataritwa Gitine nontu imwe kuru koti etho ekirikana nontu bubu. This court's finding on sub judice are limited to the four corners of this amended petition and the impugned proceedings and resolution of the Senate. And this court makes no finding on that sub judice element as it applied to the county assembly's proceedings. The claim that the short debate time rendered the hearing unfair is not substantiated. Nguruki agwibatitio janja kwithura bena magamba jairi kikoti mwanya ontu bara bati. By filing two distinct petitions in two different stations, the petitioner has created an uncomfortable situation where in essence there is a possibility of the petitioner enjoying two bites at the cherry, as it were. Na koti riko kagita karia seneti yaita Kawira Gitine itari kwamukira baruga kuma kikoti ya Meru ekoruka ontu bubu gitumi etiora seneti kumwita Gitine detekaniri unareo. Senate's resolution cannot be justly quashed on the basis of an alleged violation of the Meru High Court's orders in circumstances where the ruling and orders dated and issued on 24th July 2024 by the High Court sitting in Meru were likely unclear to persons not being parties to those proceedings. Tukinga mwaka juju nandi Kawira Mwangaza ethi twariome komeri nana antwara munini wawe mutumanto ithinkia ajukirie kitikio governor. That Ameru we've been accused of male chauvinism ati tutetekeragia kuruba utongeriene. Kambwe categorically ati bote uma, we respect our mothers, we respect our sisters, we respect our daughters, and we respect women in leadership. Now, my Deputy Governor Linda, I assure you today that Kirirokiran Deputy Governor wa Meru abathatu akurukirire Deputy Governor wa Bana na baramwathani agatwa in future batikorokurukira kirirona kiu. Muthuri Muriuki, Oru TV, Mutrio Kangangi. Kiri reporting ya mwanya makarika 2025 atumurikirwe na ndene rugendo rwa Kawira Mwangaza rwa gisiasa na miguru iria ethiritwe agikurukira. Nyuma ya kithurano kinene kia mwaka 2022, Kawira Mwangaza uria warungamija murweri kiumbe na cindire giti kia ungavana nyuma ya kuthimana katharinde bene na kiraitu murungi na mithikari nturi na areka wira nebo kuthingatira katiba na watho kiri wathani bwawe. I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya. Kuna riu atakarire gitarira jagitine batirambiria kwaga kugwatanira na MCAs nontu bakigina kia World Fund na barambiria kubanga kumwinga Gitine muswanda jwa mbere jogikwa ni MCA DMK Kiogora indi MCA wa Kiago wenka kuma kiri MCAs 68 na banana arabanga kurungama na Kawira. I want to note to this honorable house that number one, the honorable governor can run to the courts to delay the process, but what must happen must happen. Even if it takes 1 month, Kawira has to go. Even if it will take us 2 months, Mr. Speaker, the governor has to go. Ndio kiambi. Ndirengwa kamipene. Ndarega kuingwa kamipene. Unide kiambi, I will stand firm. Asante sana. Na hiyo nitasimama mpaka kiroto gyakwa kigwe kirangwenda na mtumurume mwega nurorungamana musibamu mbere ya kinyarwaria ruu rwarirwa mbunge ya Meru Kawira arogia kotini akienda rurungi kwa na rekoti areganire na ruu. MCA wa Bogeta West DMK Kiogora na chokererera jaire na muswanda jungi jo kwenga Kawira jira jo akurukirwe mbunge ya Meru tariki 22 Disemba mwaka 2022.
The discreditable acts have created a toxic environment in which the governor cannot be legitimately expected or relied upon to work harmoniously with the staff and elected leaders at the national and county levels of government. And the governor's continued stay in office under the prevailing toxic environment will inevitably undermine effective and efficient service delivery and thus at the interest of the people of Meru County. Rwaria rwajairerwa kwenga Kawira rwa kinya mbunge ya Senate, rutere rwa MCS na rutere rwa Kawira bakieja no kuji bwao na aria kuna riu kagitaga gwitetera kwawe. Kawira ugaga siasa ba Meru jakathuri murungi bo baujaira kwengwa kwawe gitine na kuga kinya rengwa gitine nontu ni mwekuru. Kawira akigeria kwengwa gitine nontu bakwandikanira barabarene mubango jawe jokolea kurega kuritaniria ngugi na atongeria bangi gati kama etia jangi. Na si kibuyu ya maji, amebeba kibuyu ya mafuta ya taa. Do you have the capacity to lead Meru? Thank you. Yes, Honorable Senator, I have the capacity to lead Meru, and not only capacity, but extra capacity, because of the grace by God, the spiritual anointing added to the political will makes it big. And just give us time, Meru will be the best county among the 47 counties. Mbunge ya Senate kurikia kuthikira kwengwa gwa Kawira baringa kura na bamuonokia na bauga gutima etiari najo bakimwakiriragia gwita na mbere gutungatira Meru kiri thirikari yawe gita riu agikanwe kinya gwita na mbere na mubango jawe jokolea. All the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved or substantiated. Akono kwenye Senate, Kawira agucoka kurita ngugi atanga na kugwatanira na MCS baritaniria ngugi no indi ambiriria kubameneria na kubanyarura nontu baigeria riaore kumwenga gitene akiuga kinya guti we umba kumweberia gitene na kagitene kamwe kinyaranga na gwita MCS mbirwa. Hallelujah. Na ndio tunotete turuga mbirwa ichiro tuyana arua tuya rojo tuya oke monka twokoreka na Kameru ageta gweta rutha kenda bakinda Kawira mwangasa bamwinga ende ankwenda obera bukorirwa Kawira thino etete vigonkwe akare ari ngavana vigonkwe renge akare ari ngavana vigonkwe renge ari ngavana na vigonkwe renge ari ngavana. MCS ba Meru batano gakire weru babo kurwana utongeria butibu ibwa Kawira na kwa kagita kajathatu MCO wandia mitungo Evans Mawira Karia araikia muswanda jo kweberia Kawira mbunge ya Meru igita riri bari na itumi mugwanja bya kumwenga gitine. The governor has, despite a previous impeachment process and warnings from the Senate, persisted in discreditable acts that singly and collectively amount to 1. Gross violation of the Constitution, 2. Gross violation of various national and county laws, 3. Gross abuse of office, and 4. Gross misconduct. Umaja nande muswanda juju rwetakire mbunge ya Senate na arakuna riu okaire yonokerie Kawira na kuga ati na maetia na arachoka Meru kurita ngugi ja gavana. Impeachment of Governor Kawira Mwangaza. Kwa hivyo gavana, naomba na watu wako tusijivune vile tumeshinda katika hii issue. Swali ilikuwa kabisa kwa miguu nikaambia Mungu ni asante. Ninaomba kama mama amani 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 amani. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mturukana, hakuna Mmeru. Sisi wote ni watu wa Meru. Tushikane tufanye kazi. Meru yetu iendelee na isonge vizuri. Igeria ria jana ria kweberia Kawira gitene riatongerwe ni MCA wa Koroto Zipora Kinya no indi Kawira eta kotini kuregana na muswanda jou na koti ya muthikira na kujurungika na kiri igeria ria gatano MCA Zipora Kinya arachokera kairi na muswanda jungi jo kwenga Kawira rwaria ruru rwa kuruka mbunge ya kaunti ya Meru. Results are that the ayes have it and the motion is passed
and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Vakomenya kiregeria riri rejatano vamuingire gitine nontu bamaite jathatu ake. The Assembly therefore resolves to impeach the governor of Meru under the Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act. Radia roro rogo kinyambunge ya Senate yetekanirie na Kawira kwithira ari na maite jau na ou ni ukawira Mwangaza onere mundu ati umbane kuthiria gipindi kiawe kia miaka 5 ja governor wa Meru. The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Kiregeria ria wera kuregana na kwingwa kwawe gitine na ikirie gamba kotini kuregana na itua riu ria Senate koti igieterwa kudita uge bwaye iguru riegie gamba riu. Kuringana na katiba uria wari munini wa Kawira ni Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia aranyua muma jobisi na kujukia giti kia governor. I, Honorable Isaac Mutuma Ntwethingia, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County, and I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the same office, and that I would do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, ill will. So help me God. Masendomba, Wero TV. Kaende, kabati, nduga borori. Muthija ntetona njira indi kunguchokere nkatho cha mwanya nuntu bakona kanya kugwatanira na bautuchemane kari ntuko ya rojo kwendere utukubo bwega tana mbere ukenera mibango ya Wero TV mbetagwa Antinyari Kinyo mwananiri wa Mathithio ni mwere nkireme.